Aldeia Tahu Bein, suku Mahakidan, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, atu restabelese hikas suku, tenke haree buat tolu importante, hanesan rai, populasaun no tradisaun. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral ba STL Tersa ne'e iha Sentru Konvensaun Dili. Nia dehan Tahu Bein atu restabelese suku, maibé sei haree prienxe kritéria ka lae. Tanba Primeiru-Ministru mós dehan ona atu harii suku sei lori prosesu. Nia hateten komunidade sira antes ne'e hatama ona proposta ba Ministériu Administrasaun Estatál. Kleur ona, maibé la'ós obrigatóriu. Tanba ne'e tenke haree mós ba kustu finanseiru. Loke suku barak, aldeia barak no postu barak, aban-bainrua munisípiu iha kapasidade hetan osan ka lae. Tanba Lei Finansas Munisipais dehan, Lei Orsamentu Jerál Estadu fó ba munisípiu sira pursentu 20 de'it. Guilhermina Franco, STL News.